Peb tuaj koom rau Nkaj Lauj rooj tshoob nyob rau Dab Laib. Tus tub na, ua tub tshoob na, hais peb cov kwv tij tuaj coob leej na, no mus lawv pib npaj tau tiav tom ib pliag tau sij hawm, qhov txwj qhov txawm tuaj na. No peb Hmoob li Dab Laib qab teb, nej cov nyob qaum teb nej xav pom peb pom tau no yog peb Hmoob qab teb na, miền Nam. Peb tuaj koom tshoob rau Dab Laib na. Coob kawg nkaus na, dav tshaj plaws, niag qhua coob tshaj plaws no. No yog lawv twb pib npaj tos lawm, tsis hauv tsev los nraud los yog tshuav npaum no nraum no na. No yog Nkaj Lauj qab teb Dab Laib, yog ib co Hmoob Vaj. Nej leej twg pom no ces ho nrog subscribe tau peb Hmoob li kev noj kev haus thiab kev ua tshoob ua kos zoo li no na. Peb siv npej nkas thiab nqaij nyoos coj los laum no na, cov Hmoob Nyab Laj tias laum, peb Hmoob tias coj los hau hlab noj no na. Lub tsev no yog Nkaj Lauj lub na. Ib pliag peb mam sib ntsib Nkauj Nyab nrog vauv lawv yuav rov los na.